Delfini, ovo je priča u kojoj samo lijepe duše postoje, po kojoj mali topazni i smaragdni delfini plove u kvarcnom moru punom rose u krasnoj luci gdje zlati se sunce kao klasje na bezbrižnog dječjoj ruci, u kojoj ružne želje za djecu ne postoje, u kojoj mala djeca se igraju i vole. Ovo je beskonačna novela i knjiga od slatkih trešnji gdje žive proljećni snovi, čisti i bezgrešni. To je kućica stalaktita od morskih ljubičica i vodeni jastuk od breskvi pun smokvica. Zlatnim delfinima ukrašen, pokrivač za sanjanje basni kojim se mašta budi i sanjaju najljepši sni gdje samo milina i sreća, da usudi se smije da svakog ovaj prečisti raj zemlju tiho grije. All rights reserved by Lana Radović Martin.